Hi les Dalmatiens, how les Tibétains, bienvenue dans ma maison, la Casa Verde. Je suis Diogina Sinocéphale et j'ai des histoires à vous clabauder. Angelica Mercedes, subis la música. نسيت ليالي وأيامه بعيد عنك حياتي عذاب ما تبعدنيش بعيد عنك ماليش غير الدموع أحباب معاها بعيش بعيد عنك غلبني الشوق وغلبني وليل البعد دوبني ومهما البعد غيرني ومهما السهد قهرني لا طول ودك غيرني ولا الأيام بتبعدني بعيد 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 عني لا نوم Aujourd'hui, je vous parle de L'amour de loin d'Émile Malouf. La mer et l'amour sans rive. Au XIIe siècle, Geoffrey Rudel, un prince et troubadour d'Aquitaine, s'ennuie du monde qui l'entoure. Il rêve d'un amour idéal pur et lointain, qu'il chante dans ses poèmes sans jamais croire qu'il puisse exister vraiment. Mais un pèlerin venu d'Orient lui parle d'une princesse de Tripoli, Clémence, belle et sage, qui incarne exactement cet amour qu'il a toujours imaginé. Fasciné, Geoffrey tombe amoureux d'elle sans l'avoir vue et décide de traverser la mer pour la rencontrer. Mais en chemin, il tombe malade, affaibli par l'intensité de ce rêve devenu réel. Lorsqu'il arrive enfin à Tripoli, Clémence le soigne, il se voit et s'aime, juste avant qu'il ne meure dans ses bras. Clémence, bouleversée, se retire dans un couvent partagé entre amour, foi et solitude. L'amour de loin est un livret d'opéra lyrique, à la fois poétique et dramatique, relevant du registre lyrique et tragique et appartenant au texte dramatique chanté. Touyouz, le côté de ma personnalité qui adore Fayrouz. Et c'est très bien parlé. Vous lisez les meilleurs passages et citations. C'était à Tripoli, près de la citadelle. Elle passait dans la rue pour se rendre à l'église. Et soudain, il n'y avait plus qu'elle. Les conversations sont tombées. Les regards se sont tous envolés vers elle, comme des papillons aux ailes poudreuses qui viennent d'apercevoir la lumière. Elle-même marchait sans regarder personne. Ses yeux traînaient à terre devant elle, comme à l'arrière traînait sa robe. Belle sans l'arrogance de la beauté, noble sans l'arrogance de la noblesse, pieuse sans l'arrogance de la piété. Ses cheveux sont si noirs et soyeux que la nuit on ne les voit plus. On les entend seulement comme un murmure de feuillage. Vous ne souffrez pas d'être si loin de celui qui vous aime, de ne pas deviner dans son regard s'il vous désire encore. Vous ne souffrez pas de même pas savoir à quoi ressemble son regard. Vous ne souffrez pas de ne jamais pouvoir fermer les yeux en sentant ses bras et qui vous enveloppe et vous attire contre sa poitrine. Vous ne souffrez pas de ne jamais sentir son souffle sur votre peau. Jamais auparavant, je n'avais eu envie de m'embarquer. Mais au bout du voyage, il y a maintenant Tripoli. Au bout du voyage, il y a Clémence. Il y a ma seconde naissance. L'eau du baptême sera profonde et froide. Au bout du voyage commencera ma vie. Maudit soit l'amour lorsqu'il ne fait mépriser l'existence. Maudit soit l'amour lorsqu'il trahit la vie et se fait l'allié de la mort.
Je croyais tisser les fils blancs d'une robe de mariée. À mon insu, je tissais l'étoffe d'un linceul. Demain, après les funérailles, je prendrai le deuil. Je porterai une robe de laine épaisse et j'irai me cacher sous le toit d'un couvent. D'où je n'en sortirai plus, ni vivante ni morte. Je suis veuve d'un homme qui ne m'a pas connue. Et jamais aucun homme ne creusera mon lit. Aymin, le maladroit. Qu'est-ce que tu fais dans la bouche de Lothario de Tormes? لقد كان هذا عصير كتاب في الخلاط.